mina angazi Mabiyela ngoba ngafihlelwa uma ngabe yolothola. Mhlawumbe uzolala nawe. Thathela wena. Ngeke nje indaba ngijole yampumelelo. No ways, uMayeni didn't. uMayeni akhange ayithethe lento ayithethayo ngotata uMosamseleku kunye no-Amahle Biyela. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke siyaboniswa into ezawudlala kwi-episode yanamhlanje kaThando Nesithembu, apho ke siqale sabona uMseleku ebuza uMayeni ngento yoba hey, uMpumelelo utshate nabantu ababini, yintoni le nto angazange wambona uMabiyela pha. Waveza ke uba uMayeni yena akazani naloo nto leyo, wachaza uba uMpumelelo wahambisa amalobola kutsho utata uMosamseleku kwaBiyela. Wathi ke uMayeni akayazi loo nto, wabechaza ke utata uMosamseleku uba hayi kaloku nguwe owathi mawunga-involva kuloo nto leyo. Wathi zange ndithi xelelwa ngento yotshata konyana wam, uyaqonda. As I remember ke nam wayethe akafuna ungena izinto zomjolo zikaMpumelelo, so at least noko ke xa kuzawutshatwa ebenoxelelwa. So ndayethuka lo yoba zange azi kwawazi noba wabona phaa on TV okanye wava ngabantu ke ngento yolobola yakhe. So waphele ke esithi kutata uMosamseleku uba hey, makangamenzi isibhanqa ngale nto, and ke ngoku inoba uMabiyela lo uMpumelelo umthathela for utatakhe nguye ozawulala naye. The exact words enizivileyo ezithethayo okanye ezitshoyo ekuqaleni kwale video, wathi hayi inoba umthathela wena. Le nto ke ayithethayo uMayeni le ke yayithethwa nangoVuyokazi. Uba niyakhumbula utata uMosamseleku was pushing uMpumelelo uba athathe uVuyokazi kuba kaloku selemkhulisile abantwana ababini. Bathi abantu ba hey, hayi sana inoba umthathela yena uVuyokazi, noMpumelelo ke phofu wayithathela nto leyo ba hayi inoba uzithathela for yena uVuyokazi. So weird ezinto abazithethayo bethunani kutsho yena unkosikazi wakhe, and inoba kuba kaloku bembona uba uyasebenza nangama-2000, so yinto angayenza leyo because oMabiyela kunye noMakhwela ngama-2000 bonke. But ke I was shocked ukuyiva loo nto leyo. Nyhani ke nathi zange sambona uMabiyela epha kwaMayeni. uTirelo yena siyambona esiya, and then ke yathi xa ichaza into kaTirelo wathi hayi kaloku uTirelo umntanakhe uhlala phaa, so kube esiya eyovisitha umntana. Ndabe ndiqomba hey, so it's confirmed uba noTirelo ubhatelwe ilobola ngoba utata uMosamseleku uthi uMpumelelo ukhokhele abantu ababini ilobola. So I guess sawubona kuzingane zesithembu into yolotyolwa kukaTirelo, ngoba uTirelo yena bethetha ngathi baye abazali bakhe base-skeptical ngento kaMpumelelo ngoba akakabonakali njengomntu ongathi u-financially stable for uba angatshata, so mabakhe bame. So nithini bethunani ngale nto inkulu kangaka ithethwa nguMayeni athi uMpumelelo uMabiyela umthathele yena, inoba uzawulala yena? Ndothukile, andikayikholelwa nangoku, hence ndiqonda uba mandiyifake iklip yakhe eyithetha le nto uMayeni. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.